Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, thumma amma ba'du. Hari ini kita akan membaca ayat yang ke 87 ya. Baik. Qala ta'ala: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ulaika jazaohum, mereka itu balasannya ialah anna alaihim, bahawa ke atas mereka ditimpakan la'nat Allah, laknat atau kutukan Allah. Demikian pula wal malaikah, laknat para malaikat, wan nasi ajma'in, dan manusia seluruhnya. Khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. La yukhaffafu anhumul azab, tidak diringankan siksa dari mereka. Wala hum yunzarun, dan tidak pula mereka diberi tangguh. Illa, kecuali alladzina tabu min ba'di dzalik, orang-orang yang bertaubat sesudah kafir itu. Wa aslahu, dan mereka memperbaiki diri mereka, mengadakan islah. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah ghafurun, maha pengampun, rahim, lagi maha penyayang. Baik, lanjutan daripada ayat yang ke-86. Bagi mereka yang mengetahui kebenaran lalu mereka tidak, mereka juga meninggalkan bukti-bukti yang menunjukkan tentang kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka juga tidak menggunakan sepenuhnya nikmatul aql, nikmat akal. Mereka tidak menggunakan sebaik mungkin untuk digunakan akal itu bagi memikirkan bukti-bukti yang dibawa oleh Rasul akhir zaman ini. Khususnya ayat itu merujuk kepada Ahlul Kitab, seperti mana yang kita sebut sebelum ini pada ayat 86, sama ada merujuk kepada Ahlul Kitab ataupun kepada orang lain selain daripada mereka. Dan demikian juga kepada sesiapa sahaja yang telah sampai kepada mereka kebenaran. Mereka juga mempersaksikan, yakni ada bukti, ada dalil pada mereka tentang kebenaran kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan telah sampai pula kepada mereka al-bayyinat, penjelasan-penjelasan dari Allah tentang kebenaran, lalu mereka menyeleweng daripadanya. Allah Subhanahu wa taala menyebut ataupun mencop mereka sebagai orang-orang yang zalim, ya. Wallahu la yahdil qaumadh zalimin. Jika mereka berterusan dalam keadaan mereka seperti itu, maka mereka akan mendapat jaza atau balasan daripada sikap mereka itu. Apa jaza dari Allah Subhanahu wa taala? Yaitu anna alaihim la'natullah. Jaza mereka, maka mereka berhak untuk mendapatkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Mereka dilaknat, dikutuk oleh Allah, yakni dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya mereka dikutuk, dilaknat, dijauhkan dari rahmat Allah, bahkan juga dilaknat oleh makhluk Allah yang lain.
yaitu para malaikat, juga wan nasi ajma'in, keseluruhan manusia. Wan nasi ajma'in, juga manusia pun juga mengutuk mereka di dunia ini dan demikian juga nanti di akhirat. Seperti mana di dalam ayat yang lain, surah yang ke-29 ya, surah Al-Ankabut ayat yang ke-25, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa qala innama attakhadhtum min dunillahi awthana mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamah yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Dan berkatalah Ibrahim alaihissalam, sesungguhnya berhala-berhala yang kamu sembah selain daripada Allah adalah untuk menciptakan perasaan kasih sayang di antara kamu dalam kehidupan dunia ini. Namun nanti di akhirat keadaannya terbalik. Sebahagian kamu mengingkari sebahagian yang lain, dan sebahagian kamu mengutuk sebahagian yang lain, dan tempat kembalimu ialah neraka, dan sekali-kali tak ada bagimu seorang penolong pun. So, itulah dia jazak mereka nanti di akhirat. Yani mereka akan mendapat la'natullah wal malaikah wan nasi ajma'in. Dan mereka dalam keadaan itu, mereka dikutuk, dilaknat, dijauhkan dari rahmat Allah itu, khalidina fiha. Mereka kekal dalam keadaan seperti itu, kekal dalam laknat ataupun kekal finnar, dalam neraka, na'udzubillah, kerana kekufuran mereka. Ya. Dan sesiapa yang dikutuk dan dilaknat oleh Allah, maka tempatnya pasti dalam neraka. Seperti tadi di dalam surah Al-Ankabut 25 itu. Wa yal'anu ba'dukum ba'dha tadi. Siapa yang dikutuk dan dilaknat, jazanya pasti neraka. Na'udzubillah min dzalik. Dan mereka dalam neraka itu, dalam azab itu, la yukhaffafu anhumul azab. Tidak akan diringankan sedikit pun azab mereka, walaupun satu saat. Tidak akan diringankan oleh Allah. Bahkan walahum ya'dharun, dan tidak pula mereka diberi tangguh oleh Allah Subhanahu wa taala dalam neraka itu, dalam azab itu. Demikian jaza bagi mereka yang menyeleweng daripada kebenaran setelah kebenaran itu sampai kepada mereka, diketahui oleh mereka bahawa tidak ada din yang diterima pada sisi Allah melainkan Islam. Dan kenapa Islam satu-satunya agama yang diterima oleh Allah sudah dijelaskan melalui lisan Rasul, melalui bukti-bukti. Bagi ahlul kitab terutamanya, mereka telah ada pada mereka pengetahuan tentang Rasul yang terakhir. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sebagaimana selalu kita rujuk Al-Baqarah 146. Tapi kemudian mereka menyeleweng daripada kebenaran. Demikian juga ayat ini berlaku pada siapa saja yang telah sampai kepada mereka petunjuk kebenaran, bukti-bukti tentang kebenaran itu sendiri, tapi mereka sengaja memilih jalan yang lain, mengingkari kebenaran, menolaknya, mengikuti hawa nafsu, maka mereka pun juga layak untuk mendapatkan jaza yang disebut oleh Allah dalam ayat yang ke-87 dan 88 ini. Jadi bila kita sebut ahlul kitab ataupun musyrikin di zaman Rasul masa turunnya ayat ini, itu hanya menjadi sebab turun. Adapun karakter manusia yang seperti itu, bukankah tetap ada hingga hari ini? Tak faham bahasa saya, tak dijawab. Ada kan? Ada. Jadi maknanya dia am. Maknanya am. Waspada dan hati-hati dari mendapat kutukan Allah, na'udzubillah min dzalik.
Kemudian ada ayat yang ke-89. Alhamdulillah ada istithna, pengecualian dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu kepada orang-orang at-taibun, orang-orang yang bertaubat. Illa, kecuali alladzina tabu min ba'di dzalik, kecuali jika ada di antara mereka sesiapa yang bertaubat dari dosa mereka. Dan mereka bertaubat dengan cara meninggalkan kekufuran, kemudian kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan wa aslahu, mereka melakukan perbaikan, mengislah diri mereka, umpamanya menyesali diri, menyesal pada apa yang sudah dilakukan, kemudian kembali kepada Allah dengan penuh ikhlas, taubatan nasuha, lalu memperbaiki diri mereka. Tentu saja yang pertama ialah dengan mempelajari ilmu syara', menerima sepenuhnya, lalu mengikutinya dan konsisten. Dia tidak kembali lagi pada apa yang sudah dilakukan sebelum ini. Kama qala ta'ala, dalam konteks yakni taubat terlalu banyak di dalam ayat-ayat Al-Quran Al-Karim. Bagi mereka yang bertaubat dan melakukan islah, maka fa innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan sesiapa yang bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha, niscaya Allah akan terima taubat mereka. Di dalam surah yang ke-42, surah Asy-Syura, ayat yang ke-25 itu, Allah Subhanahu wa taala ada berfirman di situ. Tak mau baca ke? Ya. Baik. Aywa. Okey. Ya, terima kasih kerana membacakannya. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubah 'an 'ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Dan dialah yakni Allah yang menerima taubat dari hamba-hambanya yang bertaubat kembali kepada Allah, raja'a ila Allah, okey, atau anaba ila Allah, kembali kepada Allah dengan penuh ikhlas. Dan Allah Subhanahu wa taala akan memaafkan sayyiat, kesalahan-kesalahan mereka, dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Allah di sini memberikan bisyarah bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menerima taubat orang-orang yang taibun, orang-orang yang menyesali diri mereka, orang-orang yang meninggalkan kekufuran, kemaksiatan dan sebagainya, sayiat yang mereka lakukan sebelum ini. Kalau mereka bertaubat kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala menerima taubat mereka itu. Nah, ini adalah kelompok orang-orang kafir yang taibun, yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah kita sebut sebelum ini bahawa ada 3 jenis orang kafir. Nah, kelompok yang pertama, mereka dahulu pernah kafir. Ayat 86, qauman kafaru ba'da imanihim, lalu mereka menyesali diri, kembali kepada kebenaran, yakni melakukan taubat dengan taubatan yang sebenar-benarnya, lalu memperbaiki diri mereka hingga mereka menjadi muslim yang baik. Maka Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa mereka, dan Allah menyayangi mereka dengan memberi rahmatnya, taufiknya kepada mereka hingga mereka tidak kembali lagi pada kesalahan yang pernah mereka lakukan sebelum ini. Jadi ini adalah kelompok yang pertama. Kalau orang-orang kufar sekalipun yang pernah kafir lalu bertaubat kepada Allah, beriman lalu kafir, bertaubat kepada Allah, diterima oleh Allah, apalagilah orang-orang muslimin macam kita ini, yakni kita melakukan dosa-dosa, maka segeralah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuha, wa tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ini kelompok yang pertama. Baik. Kemudian pada kelompok yang kedua yaitu orang-orang kufar di kalangan ahli kitab. Pada ayat yang ke-90, innal ladzina kafaru ba'da imanihim, sesungguhnya orang-orang yang kafir sesudah beriman, thumma zdadu kufra, kemudian bertambah lagi kekufurannya, lan tuqbala taubatuhum, sekali-kali tidak akan diterima taubat mereka.
wa ulaika humud dhallun, dan mereka itulah orang-orang yang sesat. Ini kelompok orang kufar yang kedua, min ahlil kitab, dari kelompok ahlil kitab, yang mereka telah beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka juga telah menyaksikan dan mengetahui kebangkitan dan kerasulan kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengakui bahawa kerasulannya itu adalah hak atau adalah benar. Tapi kemudian mereka kufur setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah dan mereka berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, lalu mereka kufur. Sebelum ini mereka beriman. Karena di dalam kitab Taurat disebut sifat-sifat Rasul akhir zaman. Sama ada sifat khalqiyah ataupun khuluqiyah, yakni yang merujuk kepada bentuk fizikal Nabi sallallahu alaihi wasallam serta namanya, ataupun akhlaknya. Sudah mereka ketahui melalui kitab-kitab yang ada pada mereka, baik Taurat ataupun Injil. Mereka sudah mengetahui. Dan mereka kata, jika kami berjumpa dengan Nabi akhir zaman itu, kami akan yang beriman kepadanya dan mendukung dakwahnya, membantu dan menolong dia untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Tetapi setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada mereka membawa bayyinat, di dalam surah 61, kalau anda masih ingat ayat yang ke-6, falamma ja'ahum bil bayyinat qalu hadza sihrun mubin, ya. Surah As-Saff ayat yang ke-6 di hujung tu. Falamma ja'ahum bil bayyinat qalu hadza sihrun mubin. Maka ketika Rasul akhir zaman itu datang kepada mereka bil bayyinat, dengan membawa keterangan-keterangan yang nyata sekali, dan apa yang dibawa oleh Rasul itu benar-benar selari sesuai dengan apa yang ada pada kitab mereka dan yang telah mereka ketahui. Tetapi bila datang ke sana, ternyata sikap mereka berubah. Mereka kufur dengan menuduh Rasul itu seorang yakni ahli sihir. Hadza sihrun mubin. Demikian orang yang seperti ini, yang dahulunya beriman kemudian mereka kufur. Bahkan kekufurannya itu tsummazdadu kufra. Balik lagi ayat 90. Kemudian malah bertambah-tambah lagi kekufuran mereka kepada Rasul yang terakhir ini. Yakni berterusan dalam kekufuran, dan mereka degil, tidak mau menerima keterangan dan penjelasan yang benar, padahal penjelasan dan keterangan itu sama dengan apa yang mereka ketahui. Dan bahkan mereka berterusan menentang, menghalangi, menentang Rasul sallallahu alaihi wasallam dan menghalanginya. Bahkan mereka memerangi orang-orang mukminin. Maka orang yang seperti ini lan tuqbala taubatuhum, sekali-kali taubat mereka itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dzalik. Sekiranya mereka berterusan dalam kekufuran dan mati dalam kekufuran, wa ulaika humud dhallun, mereka itulah orang-orang yang sesat, yakni orang-orang yang salah mengambil jalan, deviate from the truth. Mereka keluar daripada jalan yang benar, mengambil jalan yang sesat. Akhirnya mereka celaka, na'udzubillah, di dunia dan di akhirat nanti, na'udzubillah min dzalik. Baik, dari ayat ini yaitu ada kalimah yazdad tadi, pada ayat 90 itu, tsummazdadu kufra. Ini mengisyaratkan bahawa kekufuran itu yazdad, dia boleh bertambah-tambah, makin kuat, makin teruk, dan berterusan dalam kekufuran hingga sebati dengan jiwa mereka. Dan ini diketahui melalui sikap mereka terhadap kebenaran
yang datang kepada mereka. Sikap mereka yang semakin inad, degil menerima kebenaran, selalu mengingkari dan menolaknya, itu menunjukkan bahawa kekufuran itu yazdad, bertambah melalui tentu karakter mereka. Nah, demikian juga kalau kekufuran itu bertambah, demikian juga iman. Iman pun yazdad bil a'mal as-salihah bit ta'ah. Iman seorang mukmin itu akan bertambah dengan melaksanakan ketaatan. Wa yanqusu, dan dia boleh berkurang apabila si mukmin itu melakukan maksiat. Wal a'yadzu billah. Soal itu di dalam surah At-Taubah, dalam surah yang ke-9 ayat yang ke-124 dan 125, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idza ma unzilat surah faminhum may yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadathum imana wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun wa a'yadzu billah. Terjemahan makna ayat. Dan apabila diturunkan suatu surah dalam surah Al-Quran ini, mana-mana surah, maka faminhum, ada di antara mereka orang-orang yang mengatakan ayyukum zadatu hadhihi imana, siapakah di antara kamu yang bertambah imannya dengan turunnya surah ini. Fa ammal ladzina amanu, adapun orang-orang yang beriman, fazadathum imana, maka surah yang turun itu menambah lagi iman mereka. Wa hum yastabshirun, sedang mereka merasa gembira dengan turunnya surah ataupun wahyu itu. Yang kedua, wa ammal ladzina fi qulubihim marad, dan adapun orang-orang yang di dalam hati mereka ada penyakit marad, penyakit batiniyah, kekufuran, kemunafikan, syubhat dan sebagainya, maka dengan surah itu bertambah pula kekufuran mereka. Fazadathum rijsan ila rijsihim, di samping memang kekufuran yang sudah ada, wa matu, dan mereka mati dalam keadaan wa hum kafirun, na'udzubillah min dzalik. So dari ayat ini jelas bahawa iman itu bertambah dan berkurang, dan antara faktor yang akan menambah iman seorang mukmin ialah apabila ia memahami ayat-ayat Al-Quran Al-Karim ataupun surah yang ia baca. Jadi kefahaman terhadap Al-Quran akan menambah keimanan seorang mukmin. Seperti mana kita pun pernah merujuk surah 8 ayat yang kedua, innamal mu'minun alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Nah, kita bertanya sejauh mana implikasi dari kita membaca Al-Quran ini. Adakah sudah nampak pertambahan iman pada diri kita, atau malah sebaliknya kita masih ditakuk lama? Nah, itu masing-masing melakukan muhasabah. Karena salah satu di antara mukjizat ayat-ayat Al-Quran, ia akan menambah iman seorang yang beriman kepadanya, kepada Al-Quran Al-Karim. Dan untuk menambah iman, maka mesti dia memahami apa yang ia baca, kemudian dia mengikuti instruction tersebut. Maka apabila nampak perubahan hidup pada seseorang, yakni kita nampak ketaatannya kepada Allah lebih banyak daripada sebelum ini, itu mengindikasikan bahawa iman dia sedang bertambah. So tiap-tiap kali membaca ayat Al-Quran atau satu surah, hendaknya kita dapati iman ini bertambah. Fa ammal ladzina amanu fazadathum imana. Jadi itu untuk ziyadatul iman, untuk bertambahnya iman, ialah mesti membaca, memahami, mentadabburi ayat-ayat Al-Quranul Karim. Dan wahum yastabshirun, mereka itu merasa gembira
dengan ayat yang diturunkan kepada mereka. Kerana mereka dengan demikian, dari turunnya ayat itu, mereka mendapat hidayah, mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mereka menuju kepada sa'adatud darain, hidup mereka menuju kepada kebahagiaan di dua alam, yakni dunia dan di akhirat. Dan orang-orang mukminin apabila mereka membaca atau dibacakan Al-Quran ke atas mereka, mereka nampak pada muka mereka ada bisyarah, yastabshirun, gembira mereka dengan Al-Quran yang dibaca itu, bukan merungut ataupun menutup kedua telinganya. Sebaliknya mereka sangat gembira kerana Al-Quran berisi di dalamnya yaitu zikrun, peringatan dari Allah Subhanahu wa taala, seperti mana kita pernah baca surah 10 ayat yang ke-57 dan 58. Al-Quran itu disifati oleh Allah dalam satu ayat yang agung itu 4 sifat. Bahawa Al-Quran yang pertama adalah sebagai mau'izah, sebagai nasihat dan pengajaran dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, di dalam Al-Quran itu ada syifa, ada penawar bagi penyakit-penyakit batiniyah tadi, yakni kekufuran, kenifakan, kesyirikan, kemaksiatan, keraguan-raguan. Itu penyakit-penyakit hati yang ia hanya dapat dihilangkan dan disembuhkan dengan Al-Quran Al-Karim, beristishfa, mencari syifa ataupun healing dari Al-Quran Al-Karim. Dan yang ketiganya, Al-Quran diturunkan oleh Allah, di dalamnya ada hudan, ada petunjuk dan pedoman hidup pedoman hidup. Dan yang terakhir, di dalamnya ada rahmat bagi orang-orang yang beriman kepada Al-Quran Al-Karim. Bagaimana mungkin orang-orang mukminin tidak merasa gembira apabila satu surah turun, kerana mereka memahami bahawa Al-Quran itu disifati oleh Allah dengan 4 sifat tersebut. Maka akhirnya dengan demikian mereka sedang berusaha untuk mentazkiyah ataupun membersihkan, mensucikan diri mereka sendiri, ataupun jiwa mereka dibersihkan, antara lain yakni dengan memahami apa yang diturunkan itu. Jadi kembali pada surah 3 tadi, illal ladzina tabu, tadi kalimah taubat ini menunjukkan bahawa taubat salah satu di antara sabilut tazkiyah, jalan untuk mensucikan diri, untuk membersihkan jiwa dari penyakit-penyakit jiwa dan batiniyah yang tadi kita sebut. Dan juga taubat juga adalah sebagai salah satu cara untuk seseorang mengislah atau memperbaiki dirinya. Jadi dalam taubat ini mesti ada proses islah, perbaikan diri, mesti ada taghyir, mesti ada perubahan. Jadi sifatnya taubat itu merubah, dan taubat itu dia aktif, ya, bukan pasif, bukan sebuah ritual, tetapi ia membawa kepada satu perubahan yang sangat signifikan, hingga nampak perubahan dari seseorang before and after taubat itu. Jadi taubat merupakan sabil at-tazkiyah, jalan untuk mensucikan diri. Okay? Seperti tentu anda sudah hafal dalam surah Asy-Syams, ya, dalam ayat yang ke-9 dan yang ke-10 Allah Subhanahu wa taala berfirman, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha, sungguh telah berjaya, telah beruntung. Siapa dia? Man zakkaha, orang yang mensucikan, membersihkan jiwanya dengan ilmu, dengan iman, dengan kepatuhan, ketaatan, dengan amalan, dengan ihsan. Jadi menjalankan ketaatan dan menjauhkan diri daripada kemaksiatan, itu adalah proses tazkiyatun nafs. Okay, itu proses tazkiyatun nafs. Jadi tazkiyatun nafs itu berterusan, ya, sifatnya. Dia tidak berhenti di satu noktah, ya. Dan dia sifatnya yataharraf, dia bergerak, dia moving, bukan stagnan. Itu konsep tazkiyatun nafs, ya. Jadi dengan cara menjalankan ketaatan dan meninggalkan kemaksiatan. Qad aflaha man zakkaha. Sebaliknya wa qad khaba man dassaha, dan sungguh apa? Pasti merugi. Siapa dia? Orang yang mengotori jiwanya itu.
Maksudnya apa? Yang ini dia mengabaikan islahun nafs. Itu orang yang merugi. Dia tidak berusaha untuk membuat perbaikan diri. Dari dahulu hingga hari ini tetap keadaannya seperti itu. Itu orang yang khasarah, yang sangat merugi. Bahkan bukan hanya berterusan dalam maksiat, bahkan mengabaikan tazkiyatun nafs. Sebaliknya mereka berterusan dalam mengotori jiwa mereka dengan melakukan banyak maksiat, berbagai maksiat. Biasanya orang-orang yang bergelimang dalam maksiat agak kecil sekali kemungkinan dia untuk kembali ke jalan yang benar, karena sudah menjadi sebati dengannya. Na'udzubillah min dzalik. Biasanya seperti itu. Dan oleh itu di dalam ayat tadi juga kembali pada ayat 89 dan 90 tadi, bahwa dari ayat ini pun kita dapat memahami bahwa ayat ini mengisyaratkan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu Tawwab, Allah Subhanahu wa taala itu Ghafur, Allah Subhanahu wa taala itu Rahim, dan Allah akan menerima taubat hambanya. Seperti tadi kita baca di dalam surah yang sebelum ini atau ayat sebelum ini, bahwa Allah tu yaqbalut taubah an ibadihi, dia menerima taubat daripada hambanya. Tentu dengan syarat orang itu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuha. Allah menyatakan bahwa dia akan menerima taubat hamba-hambanya. Di dalam surah An-Nisa ayat 17 boleh disambung dengan ayat yang ke-18. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di situ, innamat taubatu 'ala Allah lilladzina ya'maluna as-su'a bijahalah thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu 'alaihim wa kana Allahu 'aliman hakima. Dan ayat 18, walaisatit taubatu lilladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an walalladzina yamutun wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'adaban alima. So bukanlah taubat itu dilakukan oleh orang yang dalam injury time. Sini Allah menyatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala akan menerima taubat dari orang-orang yang melakukan kejahatan karena sebab kejahilan. Karena sebab kejahilan. Ada nota kaki di bawah itu. Yang pertama, orang yang melakukan maksiat dengan tidak mengetahui bahwa apa yang dia buat itu adalah maksiat. Mungkin ada orang yang jahil, dia tidak mengetahui bahwa yang dilakukan itu maksiat, lalu diingatkan oleh orang lain dan dia taubat, maka taubatnya diterima oleh Allah. Kedua, orang yang derhaka kepada Allah, sama ada dengan sengaja ataupun tidak sengaja, maknanya melanggar hak Allah Subhanahu wa taala. Menderhaka bermakna maksiat, yakni dengan cara meninggalkan apa yang diperintah dan mengerjakan, melakukan apa yang ditegah purposely, orang macam itu. Yang ketiga, orang yang melakukan kejahatan karena kurang kesedaran lantaran sangat marah atau karena dorongan hawa nafsu. Jadi taubat ini diterima pada sisi Allah hanya taubat daripada orang-orang yang ya'maluna su'a bijahalah, karena kejahilan. Kemudian setelah mereka menyadari bahwa mereka itu melakukan kesalahan, thumma yatubuna min qarib, kemudian mereka bertaubat segera. Ini menunjukkan bahwa apabila seseorang itu menyadari apa yang dilakukannya itu salah, maka dia mesti on the spot, segera dia meninggalkan kesalahan itu, menyesali dirinya, dan kemudian berazam untuk melakukan islah, perbaikan diri. Jadi di sini mengisyaratkan bahwa taubat itu tidak boleh ditangguh-tangguh hingga pencen. Tak boleh. Thumma yatubuna min qarib, bukan min ba'id.
Jadi taubat ini tak ada hubung kait dengan kepencenan. Dengan pencen tak ada. Dia berterusan, ya. Maka itu orang-orang mukmin ini memang sentiasa segera. Anda sudah hafal dalam surah 3 ayat 135 kan? Dalam ayat itu Allah berfirman, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim." Segera ingat kepada Allah apabila mereka melakukan satu kezaliman ke atas diri mereka sendiri atau melakukan fahisyah, mereka segera ingat Allah dan memohon keampunannya. Karena mereka sadar bahawa wa may yaghfirudz dzunuba illallah, tidak ada yang menerima atau mengampunkan dosa mereka melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi taubat ini mesti min qarib. Tak boleh ditangguh-tangguh. Okey, mesti segera. Okey. Apabila mereka bertaubat dan segera bertaubat kepada Allah, faulaika yatuballahu alaihim. Balik pada surah 4 ayat 17, maka itulah yang diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kana Allahu aliman hakima. Dan hendaknya ayat seperti ini mendorong kita, hendaknya kita gembira membaca ayat seperti ini. Kerana Allah Subhanahu wa taala memberitahukan bahawa pintu taubatnya sentiasa terbuka. Okey, sentiasa terbuka. Jangan ditunggu hingga ditutup. Nampak pintu itu terbuka, nantilah lama lagi. Masih terbuka. Jangan begitu. Baik. Harus segera. Yatubuna min qarib. Sementara ayat 18, kembali pada surah 4 ayat 18. Dan bukanlah taubat yang diterima Allah, tidaklah di taubat itu diterima Allah dari orang-orang yang mengerjakan kejahatan. Jadi sama ada meninggalkan kewajiban ataupun mengerjakan larangan, itu disebut semuanya kejahatan ataupun sayyiat. Hingga apabila datang ajal kepada salah seorang di antara mereka, ini maksudnya pada injury time, ya. Apa bahasa kita, nyawa dah dihalqum di hujung tanduk, atau apa lagi, nyawa ikan. Okey. Tak tahu ikan apa, ikan keli itu agak lama sikit. Ini nyawa ikan. Okey. Nah, apabila mereka dalam keadaan seperti itu, barulah dia mengatakan, apa dia kata, inni tubtul an, sungguhnya aku bertaubat sekarang ini. Itu tidak akan diterima. Okey, tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala taubat seperti itu. Ini kerana ada di dalam satu hadis, ya, bahawa Allah Subhanahu wa taala akan tetap menerima taubat hambanya malam yugharghir, sebelum nyawanya ada di halqum, atau disambung riwayat itu sebelum matahari terbit dari sebelah barat. Jadi jangan bertaubat di ketika ajal kematian sudah sampai, tidak akan diterima. Fir'aun laknatullah alaih di zaman Nabi Musa pun pernah dia bertaubat kepada Allah pada injury time, tapi tidak diterima oleh Allah taubatnya. Allah memberitahukan pada kita dalam surah 10 ayat 90, ya. Dan juga taubat tidak akan diterima oleh Allah dari orang-orang yang mati sedang mereka dalam kekufuran. Na'udzubillah. Orang yang kafir lalu mati di dalam keadaan kekufuran, na'udzubillah min dzalik, taubatnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dzalik. Jadi orang kafir kalaupun bertaubat tidak akan diterima taubatnya. Bahkan ulaika a'tadna lahum 'adzaban alima, bagi mereka telah kami sediakan azab yang sangat pedih sekali. Jadi golongan ketiga daripada orang kufar, iaitu orang-orang yang mati dalam keadaan kekufuran, ya. So balik lagi pada ayat yang ke 91 sekarang, ya. Itu innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar fala yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba walau iftada bih. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan mati dalam keadaan kekufuran itu, ya, na'udzubillah,
mati dalam keadaan mereka kafir, maka tidak akan diterima dari seorang di antara mereka emas sepenuh bumi. Seandainya orang itu memiliki harta berupa emas sepenuh bumi, ini andaian yang mustahil, tapi andainya dia punya harta sebegitu banyak, lalu ditawarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahawa kamu dapat menebus dirimu daripada azab yang pedih dengan harta yang banyak itu, tentu mereka akan tebus diri mereka itu. Lebih baik mereka hilang harta yang banyak itu daripada mereka kena azab yang pedih. Tetapi sebenarnya adalah mustahil, dan kalaupun mereka mencoba untuk menebusnya, maka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala tebusan mereka sebanyak itu. Padahal sebenarnya apa yang Allah minta pada mereka itu hanya sedikit saja. Okey, yaitu Allah berkata kepada orang itu nanti di akhirat bahawa aku minta kepada kamu waktu di dunia sesuatu yang lebih mudah dan lebih ringan daripada memiliki harta sebanyak itu, yang sekiranya kamu mencari harta itu selama kamu hidup di dunia, pasti kamu tidak akan mampu mengumpulkan harta sebanyak itu. Padahal aku minta kepada kamu hanya sesuatu yang aisar, yang mudah dan sedikit lebih mudah, yaitu anta'budani wala tusyrika bi syai'a, supaya kamu beribadah kepada aku saja dan tidak menyekutukan aku dengan sesuatu apapun. Lalu dia menyesal tentu saja, So, bagi orang yang semacam ini, fala yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba walau yuftada bih. Ulaika lahum azabun alim, bagi mereka itulah azab siksa yang pedih, wa ma lahum min nasirin, dan sekali-kali mereka tidak akan memperoleh seorang penolong pun. Jadi kelompok yang ketiga ialah orang-orang yang kafir dan mati dalam kekufuran. Sekiranya mereka bertaubat dan akan menebus diri mereka dengan harta yang begitu banyak, maka tebusan itu sekali-kali tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sini menunjukkan bahawa manusia nanti di akhirat akan berusaha dengan segala cara untuk menyelamatkan diri mereka daripada azab Allah. Hatta sekiranya mereka punya harta yang begitu banyak semasa di dunia dahulu, misalnya mencari harta yang begitu banyak, dan hidupnya waktu di dunia memang dihabiskan untuk mencari harta, hingga barangkali tanpa dia sedari dia telah mempertuhankan hartanya, hingga dia lalai mengingati Allah Subhanahu wa taala kerana keseronokan mencari harta dan menggunakan harta itu. Dia rasa enjoy dengan harta itu hingga lupa mengingati Allah. Maka orang macam itu kalaupun bertaubat, mereka tidak akan diterima taubatnya. Allah mengingatkan kepada kita sebagai hamba-hambanya yang mukmin agar jangan kita ini diperdaya dan dilalaikan dari mentaati Allah hanya kerana keseronokan dengan harta yang banyak dan anak pinak ataupun keluarga. Allah mengingatkan kita di dalam surah yang semua anda sudah hafal, surah yang ke-63 ayat yang ke-9. Kalau tak percaya, cobalah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalik faulaika humul khasirun wal 'iyadzu billah. Betapa Allah memberikan ini namanya mau'izah. Tadi kita sudah baca surah 10:57 Ini antara ayat mau'izah. Allah memberi pengajaran, peringatan, nasihat kepada hamba-hambanya yang mukmin. Betapa kasihnya Allah kepada hamba-hambanya yang mukmin hingga Allah mengingatkan mereka akan nikmat Allah yang dianugerahkan pada mereka, yaitu amwal dan aulad. Kedua-dua ini sangat efektif sekali untuk mempengaruhi manusia, dan kedua-dua ini adalah faktor yang besar yang menjadikan manusia lalai dari mengingati Allah, yakni dari mentaati Allah Subhanahu wa taala, kerana seronok dengan harta dan anak pinak ataupun keluarga. Nah, Allah memberikan mau'izah kepada hamba-hambanya yang mukmin, awas, waspada, jangan sampai kamu mulhin, dilalaikan dengan kedua-dua faktor itu. Sebaliknya Allah mengingatkan supaya menjadikan kedua-duanya sebagai modal
bagi kamu untuk membuat pelaburan di akhirat nanti. Maka harta mesti diinfakkan. Oleh itu Allah menyatakan pada ayat ke-10, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Maka infakkanlah sebagian apa yang telah kami rezekikan kepada kamu sebelum ajal kematian mendatangi salah seorang di antara kamu. Ajal itu pasti akan datang. Lalu manusia ketika going to die, dia menyesali diri, dan dia pun kemudian berjanji kepada Allah. Dalam ayat itu dia berkata, fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Wahai Tuhanku, sekiranya Engkau tangguhkan ajal kematianku ini sekejap saja, maka aku akan gunakan masa yang kritikal yang sekejap itu untuk melakukan dua perkara. Yang pertama, aku akan mensedekahkan harta yang selama ini aku kumpulkan ini. Okay? Aku akan sedekahkan pada jalan-Mu ya Allah, banyak-banyak. Dan yang kedua, aku berjanji kepadamu ya Allah, aku akan berusaha untuk menjadi orang yang saleh. Demikian, ini adalah isyarat bahawa manusia akan menyesali dirinya ketika ajal kematian mendatanginya. Hanya saja barangkali orang-orang atau keluarga yang hampir dengannya tidak menyadari penyesalannya itu. Nah, jangan sampai ada di antara kamu, wahai orang-orang yang beriman, berada dalam keadaan seperti itu. Satu penyesalan yang tidak ada lagi masa baginya untuk menebusnya. So, kalau kamu dilalaikan oleh harta dan anak pinak, nanti kamu termasuk orang yang khasirun, akan merugi. So, jadilah orang yang faizun, yang beruntung. Jadilah orang yang muflihun, yang berjaya. Caranya, gunakan kedua nikmat Allah itu untuk kamu jadikan modal investment in the bank of akhirat. Harta sebagainya kamu infakkan pada jalan Allah. Anak-anak didik dengan pendidikan yang baik hingga mereka nanti akan lahir menjadi anak-anak yang saleh, yang akan memberi manfaat setelah kamu meninggal dunia. Harta tadi akan menjadi sadaqatun jariyah, dan kemudian anak-anak akan menjadi waladun salihun yad'unahu. Nah, orang yang mampu untuk menginfakkan hartanya pada jalan Allah, orang yang ada ilmu. Man aradat dunya fa'alaihi bil ilmi kama qala Rasulullah. Sesiapa yang menginginkan dunia, maka dia mesti ada ilmunya. Antara lain adalah ilmu mencari dan menggunakan. Mencari macam mana nak mencari rezeki Allah, mesti ada ilmu. Macam mana nak menggunakan ilmu, harta itu agar ia memberi manfaat baginya di dunia dan juga di akhirat. Jadi sebenarnya bertuah mereka yang dianugerahkan oleh Allah harta dan anak pinak. Kerana tidak semua orang mungkin punya kedua-duanya. Ada orang mungkin banyak harta tapi tak punya anak. Ada pula ramai anak tak ada harta. Ada yang banyak harta ramai anak. Alhamdulillah, itu yang diinginkan. Dan ada yang dalam harta tak ada, anak pun tak ada, miskin, rugi. Tapi sebenarnya kadang-kadang orang yang diberi nikmat oleh Allah mungkin lebih rugi jika ia tidak mensyukurinya. Maka jadilah orang yang mampu mengawal keduanya. Kita yang harus mengawal amwal dengan aulad. Jangan terbalik. Janganlah harta yang mengawal kamu sehingga kamu menjadi abdul harta. Demikian juga jangan sampai anak-anak pula menjerumuskan kamu ke dalam kemaksiatan ataupun azab wal a'yadzu billah. Dua-duanya adalah fitnah dari Allah, dugaan dan ujian. Bagi mereka yang ada harta, peluang untuk mendekatkan diri kepada Allah lebih banyak dari yang tidak ada harta. Sekiranya mereka ada pengetahuan, mereka tahu bahawa di dalam hartanya itu ada hak Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka sedar bahawa Allah memberinya untuk diinvestkan, dilaburkan di akhirat, di dunia dan juga di akhirat. Maka orang-orang yang ada ilmu semacam itu, subhanallah, akan mensyukuri nikmat tersebut dengan cara menggunakannya untuk kebahagiaan ia di hari yang akan datang, yang di akhirat. Kama qala ta'ala dalam surah 28-77 yang anda semua sudah hafal. Allah berfirman di situ, "Wabtaghi
fima atakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Baik. Nah, ya. Tetapi amal kebajikan yang terus-menerus adalah lebih baik pahalanya bukan lebih baik untuk menjadi harapan. Ya. Ayat ni macam motivasi bagi orang yang tak ada anak. Kan? Tak dapat ada zuriat ataupun harta. Jadi dia buat kebajikan lebih baik. Ya. Baik. Ayat itu al-mal wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihat khairun 'inda rabbika thawaba wa khairun amala. Surah Al-Kahfi 46. Allah mengingatkan kepada kita antara lain bahawa al-mal wal banun bukan tujuan hidup. Itu hanya zinatul hayatid dunya, keseronokan hidup di dunia. Boleh saja berseronok. Tadi kan Allah tidak melarang umat ini untuk to enjoy this world, baik berupa harta atau anak-anak tadi dalam surah 28:77. Tapi jangan sampai yang aib, yang dicela oleh Allah, orang itu maghruk, dia terpedaya, tertipu, tenggelam dengan keseronokan harta dan anak pinak yang akhirnya dia lupa kepada ketaatan kepada Allah. Dalam konteks harta, dia lupa cara mencari antaranya, sehingga menjadi fitnah. Dia matlamat hidupnya yaitu bagaimana aku mendapatkan harta sebanyak mungkin. Itu yang mendorong dia, tanpa mengambil kira halal dan haram akhirnya. Yang penting dia dapat banyak. Itu antaranya, na'udzubillah min dzalik. Kemudian demikian juga anak-anak. Kadang-kadang menyayangi anak-anak tanpa batasan agama, hanya ikut perasaan, akhirnya mungkin akan menjadi fitnah anak itu. Bukankah barangkali orang tua kita dahulu pernah menyayangi anaknya, lalu bila anaknya besar tidak seperti yang diharapkan, dia menyesali diri. Kalau mak tahu engkau besar nak macam ini, tak lama. Begitu. Subhanallah. Itu kan penyesalan yang amat sangat. Dia suara itu bukan keluar ke dalam, lebih baik keluar, ini ke dalam. Subhanallah. Nah, itu kan penyesalan. Al-mal wal banun. Sebenarnya ayat itu sebagai mau'izah, pengajaran dan tazkirah dari Allah, supaya jangan menjadikan harta dan anak-anak menjadi matlamat hidup. Sebaliknya kamu jadikan sebagai modal pelaburan. Kena disebut berikutnya wal baqiyatus salihat. Okey, al baqiyatus salihat. Amalan-amalan yang saleh itu melalui apa katanya? Harta dan anak pinak. Okey, wal baqiyatus salihat khairun 'inda rabbik. Itu lebih baik dibandingkan dengan keseronokan harta dan anak-anak. Khairun 'inda rabbika thawaba wa khairun amala. Jadi sama ada orang itu dianugerahkan oleh Allah harta dan anak pinak atau sebaliknya tidak dianugerahkan, maka di sana ada peluang bagi seorang mukmin untuk sentiasa melakukan amal yang saleh. Jadi yang tidak punya harta jangan menyesali diri. Ya Allah, kenapa engkau tidak menganugerahkan kepada saya harta sebanyak harta yang dimiliki oleh si fulan? Jangan tanya begitu. Karena ketika Allah tidak memberinya kepada seseorang itu adalah kebaikan bagi dia dari Allah. Karena Allah Maha mengetahui, apabila Allah berikan harta sebanyak yang dimiliki si fulan, belum tentu ya selamat daripada fitnah harta. Bukankah ada istilah bahasa kita, apabila orang itu dahulunya miskin, Allah anugerahkan harta yang banyak, kemudian dia berubah hingga dia lupa daratan. Kalau dia lupa daratan, dia hidup di mana? Dia beli kapal yang mahal. Okey, dia di lautan saja. Na'udzubillah min dzalik. Dan perubahannya negatif. Jadi sekali lagi, imma Allah membagi ataupun tidak nikmat harta ini bagi orang mukmin tidak memberi pengaruh kepadanya. Hanya saja dia mengharap sekiranya Allah anugerahkan harta, maka dia ingin melakukan kebajikan seperti si fulan itu. Kan ada di dalam keterangan itu ya. Dunia ini dibagi oleh Allah kepada 4 orang. Okey, yang pertama ialah orang yang dianugerahkan oleh harta, kemudian dia tahu di dalamnya itu ada hak Allah, lalu dia mensyukurinya dengan mengeluarkan zakat dan infak sebagainya.
Yang keduanya, ada orang yang tidak dianugerahkan harta, tetapi dia ada niat, ya Allah, sekiranya saya seperti si fulan itu, maka saya juga akan melakukan apa yang dia lakukannya. Kata Rasulullah, orang ini mendapat pahala seperti orang yang pertama itu. Hanya tidak kualitinya itu tidak sama ya bilangannya, karena dia hanya sekedar cita-cita, yang sana itu sudah mempraktikkan. Dan para sahabat yang sudah saya ceritakan berapa kali, yakni yang miskin mendatangi Rasul karena mereka tertinggal dalam melakukan kebaikan dan kebajikan dan dalam mengaut pahala. Jadi orang mukmin itu dua-duanya sebenarnya mereka yakni yang diberi harta oleh Allah mensyukuri harta itu dengan mengeluarkan hak Allah dan hak orang lain, dan yang diduga oleh Allah dengan kemiskinan dia sabar. Karena sebenarnya dua-duanya adalah dugaan. Bagi mereka yang dibagi oleh Allah kesenangan hidup di dunia ini, Allah sedang memperhatikan dan melihat asyakara, apakah dia akan bersyukur. Bagi mereka yang ditimpa oleh Allah kesusahan hidup, kepenatan hidup, kepayahan hidup, Allah sedang menunggu asabara, menguji dia apakah dia akan sabar atau tidak. Kenapa disebut wal baqiyatus salihat khairun 'inda rabbika thawaban wa khairu amala? Karena harta dan anak pinak sebanyak manapun pasti akan ditinggalkan. Sementara yang baki, yang kekal abadi apa? Amalan saleh yang dilakukan oleh seseorang melalui harta dan anak-anak atau amalan-amalan yang lain. Harta sebanyak manapun juga pasti akan ditinggalkan. Semua orang tahu. Semua kita tahu. Bila ada orang yang meninggal dunia, subhanallah, dia tidak bawa apa-apa. Pingat dia tidak dibawa, pengat dia pun tak dibawa. Mudah-mudahan tidak kena sengat di alam kubur. Ditinggalkan ke semuanya. So itulah dunia. Rugilah orang kalau yang hidupnya hanya sonok dengan dunia dan anak-anak. Rugi. Tapi orang mukmin sekali lagi dia menjadi pengawal kepada harta itu. Jika dia yang mengawal hartanya dan pangkatnya, maka dia akan menjadi seorang yang syakiran li an'amillah, yang sentiasa mensyukuri nikmat Allah subhanahu wa ta'ala, seperti mana Sulaiman alaihissalam yang Allah bagi tahu pada kita surah 27 ayat 40. Okay, bila dia mendapat nikmat, dia kata ini adalah nikmat atau hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfuru. Okay? Ashkuru am akfuru, apakah saya akan bersyukur kepada Allah yang telah menganugerahkan karunia ini, atau sebaliknya saya akan kufur wa na'udzubillah. Jadi para mukmin sekali lagi dalam dua keadaan dia mampu mengawal keadaan tersebut. Jadi wal baqiyatus shalihat itu yang kekal, yang lain tidak kekal. Okay? Di dunia ini sebutnya pun alam fana kan? Alam fana akan ditinggalkan. Saya pernah sebut kepada anda nasihat Jibril alaihissalam kepada Rasul dan juga untuk kita. Yang pertama, ya Muhammad, hiduplah kamu sesuka hati kamu, tapi yang pasti kamu akan mati. Karena tidak ada orang yang kekal abadi. Di dalam surah 21 ayat 34 anda sudah baca itu. Berkata, wa ma ja'alna li basharin min qablika wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa immat apa imit tafahumul khalidun. Okay? Kami tidak menjadikan seorang manusia pun sebelum kamu yang hidup kekal abadi, sebab sudah mati. Termasuk Nabi Khidir pun sudah mati. Karena ada orang yang mendakwa, orang-orang sufi dan tarikat, Nabi Khidir masih hidup hingga hari ini. Okay? Seorang profesor yang waktu itu nak jadi penyelia saya, dia cerita kepada saya bahawa satu ketika gurunya ketika mengajar di dalam surau atau masjid, tiba-tiba bangkit semacam dikejar orang, keliling di dalam masjid itu. Bila berhenti ditanya oleh muridnya, kenapa Tok Guru? Tadi Khidir datang kepada aku, dia hendak merotan aku kerana aku telah mengajarkan sesuatu kepada kamu yang belum lagi layak untuk aku sampaikan kepada kamu. Nabi Khidir datang mengejar aku. Saya kata, Prof, percaya ke? Of course he is my sheikh. Akhirnya saya pun resign, tidak meneruskan tesis saya. Saya kata, okay, terima kasih. Untuk apa saya punya penyelia yang seperti itu? Profesor doktor daripada Universiti Al-Azhar dalam bidang tafsir Al-Quran, tetapi pemikirannya seperti itu. So saya pun ma'assalamah ila liqa insyaAllah ta'ala. So tak ada guna orang saya percaya, padahal Allah menyatakan tadi di dalam ayat itu, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, kami tidak menciptakan seorang manusia pun sebelum kamu ya Muhammad SAW yang kekal abadi. Maka kamu pun akan mati seperti mereka. Fa innaka mayyitun, kamu akan mati seperti mana mereka juga akan mati.
Maka tidak ada orang yang hidup sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam, melainkan semuanya sudah mati. Demikian sifat dunia ini, di alam fana disebutnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hiduplah kamu sesuka hati kamu, tapi yang pasti kamu akan mati. Okey? Kemudian buatlah apa saja yang kamu hendak buat. Ikuti apapun yang hendak kamu buat. Tetapi ingat, sesungguhnya kamu wa fa innaka majziyun bihi. Kamu akan mendapat balasan dari apa yang kamu kerjakan itu. Itu yang kedua. Okey, kan ada orang, alah sesuka aku lah, ikut suka aku lah, aku nak buat apapun juga. Ya, silakan, tetapi ingat bahwa anda akan mendapatkan balasan dari apa yang anda lakukan itu. Okey. Kemudian yang ketiganya, sayangilah siapapun dan apapun juga, tetapi yang pasti kamu akan berpisah dengan. Okay. Kaitan dengan ayat ini, ada orang mengatakan tentang ayat Nabi Musa. Ya. Ya, itu ada keterangannya di dalam Al-Quran dari Allah Subhanahu wa taala. Ayat tadi dalam surah 21 itu ayat 34, karena mereka menuduh bahwa Muhammad itu kalau dia seorang rasul dia akan hidup kekal abadi. Kemudian kenapa dia akan mati? Allah bagi tahu, tidak ada seorang pun. Nabi Isa alaihissalam dia ada exceptional. Dia belum memenuhi sunnatullah yang hidup mesti mati. Itu Allah angkat ke atas dan dia nanti akan memenuhi sunnatullah itu tadi. Okay, dia exceptional daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu what is the next? Kalaupun itu berlaku atas berita dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau Isa alaihissalam turun pun tidak boleh orang Islam mengakui dia sebagai nabi. Dia turun bukan lagi sebagai nabi, karena tidak ada lagi nabi ba'da Muhammad SAW. Dia turun hanya untuk menyempurnakan sunnatullah yang hidup mesti dha'iqatul maut. Maka diteruskan pada ayat 35-21 tadi, kullu nafsin dha'iqatul maut. Dia belum lam yadhuq, dia belum merasakan kematian, tapi dia turun bukan sebagai nabi lagi. Nah, kalaupun dia turun tidak boleh mengatakan ya Nabi Allah Isa. Siapa yang mengatakan begitu, kufur lah. Dan dia sendiri mengatakan nanti kepada orang ramai dia bukan seorang Nabi Allah lagi, sebab dia akan berjumpa dengan hamba Allah yang saleh, yaitu namanya Muhammad bin Abdullah ataupun Imam Mahdi Al-Muntazar. Jadi secara amnya seperti itu. Pada amnya seperti itu. Nabi Isa alaihissalam itu memang atas kehendak Allah Subhanahu wa taala, bagi manusia dia unik lahirnya dan cara meninggalnya berbeza ataupun hidupnya. Bagaimana ia sekarang hidup, wallahu a'lam. Bagaimana makanannya, jangan banyak tanya, saya tidak tahu. Okey, kalau anda banyak tanya pun, di mana dia hidup, apa bajunya, pakaiannya, bagaimana dengan rambutnya, sejauh mana panjangnya, dia tak dicukur, misalnya tak dipotong rambutnya dan sebagainya. Wallahu a'lam, itu perkara yang mughayyabat. Dia sudah mengatakan di dalam surah Al-Maidah ketika Allah utus, ya Bani Israel u'budullaha rabbi wa rabbakum. Dan dia akan turun, kata Rasulullah SAW, akan menghancurkan salib. Dia tidak lagi menyeru umatnya, because dia bukan rasul. Kalau dia menyeru, maknanya he is a rasul lah. Maknanya ada rasul yang baru, tidak ada. Dia pernah mengatakan ketika semasa beliau diutus oleh Allah kepada kaumnya, di dalam surah Al-Maidah itu ada, dalam surah Maryam juga ada, dalam surah Ali Imran juga ada. Dia berkata kepada umatnya, u'budullaha rabbi wa rabbakum. Okey, sembahlah Allah Tuhanku dan Tuhanmu. Jadi nanti ketika dia turun, dia tidak akan menyeru manusia, sebaliknya akan berganding bahu dengan Imam Al-Mahdi untuk memerangi Salibiyin, orang-orang Kristian, orang Yahudi dan Dajjal dan tenteranya. Itu salah satu di antara tanda-tanda kiamat yang besar. Taib. Kita balik lagi kepada surah ini, yang terakhir tadi ayat 91, innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar fala yuqbala min ahadihim al-ardi dhahaba walau iftada bih
ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasirin. So inilah dia kelompok orang kafir yang ketiga, iaitu orang kafir dan mati dalam keadaan kekufuran, maka mereka akan menyesali diri, tetapi penyesalan itu sudah too late, ya. Kalaupun mereka nak menebus, tidak akan diterima tebusan tersebut. Seperti mana juga ada dalam ayat yang lain, yaitu surah Al-Hadid, surah yang ke-57 ayat yang ke-15. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, "Falyawma la yu'khadhu minkum fidyah wala minal ladzina kafaru ma'wakumun nar hiya maulakum wa bi'sal masir." Ya, surah 57 ayat 15. Maka pada hari ini, yakni maknanya yaumul jaza, tidak diterima fidyah, tebusan daripada kamu. Kamu tu imma orang kafir, imma orang munafik, imma orang musyrik, kamu di sini. Dan tidak pula daripada orang-orang kafir. Seperti tadi, orang kafir hendak menebus diri mereka dari azab dengan harta berupa masa penuh bumi ini. Tidak akan diterima oleh Allah tebusan mereka itu. Ma'wakumun nar, ma'wa kamu maknanya tempat tinggal kamu. Ma'wa itu tempat tinggal, ya. Ma'wa kamu, tempat kamu ialah neraka. Dia awa ya'wi ma'wa, itu tempat tinggal. Okay. Mungkin di dalam surah Al-Duha kan ada, yang Allah berfirman tu, alam yajika tima fa'awa, tempatnya adalah ma'wa. Tempat kamu adalah neraka. Hiya maulakum, dialah yani Allah Subhanahu wa taala tempat berlindungmu. Wa bi'sal masir, dan dia adalah sejahat-jahat tempat kembali. Allah maulana wa maulakum, Allah adalah maulana, ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi pada hari itu orang semuanya menyesali diri dan mereka ingin sekali menebus diri mereka daripada azab yang pedih itu, tetapi tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah dia penjelasan bahawa orang kafir itu ada tiga. Ada orang yang kafir kemudian bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian ada yang mereka yakni bertambah lagi kufurnya, dan ada yang mati dalam keadaan yang dalam keadaan kufur wal iyadzubillah. Jadi inilah penjelasan, walaupun itu merujuk kepada orang-orang kufar, namun kita juga mesti mengambil pengajaran bahawa yang pertama, tidak ada manusia yang tidak melakukan kesalahan. Kedua, Allah selalu membuka pintu taubatnya untuk supaya segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbaiki diri, islahun nafs, dengan ilmu, dengan iman, dengan amal, dan konsisten. Seperti mana kita pernah rujuk surah 20 ayat yang ke-82 itu, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihah thumma ihtada. Okey. Kemudian manusia akan menyesali diri apabila didatangi ajal kematian. Bagi orang mukmin, dia menyesali diri. Seandainya Allah memberinya masa lagi kepada dia, maka dia ingin menambah lagi kebaikan dari masa yang diberikan Allah kepadanya. Bagi seorang muslim yang melakukan maksiat, pada atau ketika dia datangi ajal, dia menyesali diri. Sekiranya Allah tangguhkan kematiannya, maka dia akan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana bagi orang kafir, orang musyrik, orang munafik, lagi menyesali diri. Tapi ketika itu yakni tidak lagi ada masa bagi mereka untuk menebus. Maka sebaiknya kita jangan tangguhkan hingga datang ajal kematian kepada salah seorang di antara kita. Kemudian tidak ada yang akan menyelamatkan seseorang min azabillah selain daripada amalannya sendiri, yaitu al-iman wal amal salih, dengan mengikut dan melaksanakan apa jua yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan manusia akan menyesali diri di akhirat bila perlu mereka akan menebus diri mereka, namun apapun juga tebusan tidak akan diterima oleh Allah. Kita pernah terbaca surah Al-Baqarah ayat 123, yaitu Allah menyatakan wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha syafa'ah. Itu 123, ya.
wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha syafa'ah. Sementara dalam 254 Al-Baqarah 254 Allah berfirman, pada hari itu hari yang la bai'u fihi wala khullah wala syafa'ah. Betul? Al-Baqarah 254, pada hari itu la bai'un fihi wala khullah wala syafa'ah. Dan orang-orang kafir, kalaupun mereka berusaha untuk menebus diri mereka dengan sebanyak apapun juga, sekali-kali tidak akan diterima oleh Allah. Di dalam surah yang kelima, surah Al-Ma'idah, ayat yang ke-36, Al-Ma'idah 36, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu. Tambah lagi. Untuk apa? Liyaftadu bihi min azab yaumil qiyamah ma tuqbila minhum. Ma tuqbila minhum. Sekali-kali tidak akan diterima tebusan daripada mereka. Walahum azabun alim. Wal a'yadzu billah, ya. Wal a'yadzu billah. Jadi inilah dia untuk hari ini, dari mulai ayat tadi yang ke 87 hinggalah ayat 91. Wallahu a'lam. Ada masa 2 minit lagi. Silakan puan. Ya. Ya. Ya, membincangkan perkara yang gaib mesti ada dalil syar'i. Ya, mesti ada dalil syar'inya. Ternyata tidaklah ada dalil yang menyatakan perkara tersebut, ya. Tetap di dalam itu ada azab, ada nikmat, ada nikmat. Tentang diringankan itu wallahu alam. Okey, tiadalah pegangan atau bukti yang boleh kita jadikan pegangan tentang hal itu. Jadi yang ada, kalaupun seandainya ada, orang mukmin akan selalu memohon kepada Allah perlindungan dari azab kubur. Anta Rasul mengajar pada kita, kan, apabila kamu membaca tahiyat akhir, jangan segera salam sebelum memohon perlindungan kepada Allah dari 4 perkara. Kan? Antaranya min azabil qabri. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min syarril fitnatil mahya wal mamat wa min syarril fitnatil masihid dajjal. Memang ada azab dalam kubur. Dan Nabi ada menganjurkan pada kita, anda sudah tahu, supaya kita sentiasa membaca surah Al-Mulk, memahaminya, dan kemudian mengikuti apa yang ada dalam surah Al-Mulk. Disebutkan itu sebagai surah Al-Waqiyah, surah yang akan menghalangi seseorang dari mendapat azab kubur. Surah An-Najiyah, surah yang akan menyelamatkan seseorang daripada azab kubur. Okey, itu disebutkan sebagai surah Al-Waqiyah atau surah An-Najiyah, surah Al-Mulk. Dan kemudian tentu saja bukan hanya menghafal dan memahami, tapi kita mesti menjauhkan diri dari perkataan ataupun aktiviti yang akan menyebabkan na'udzubillah mendapatkan azab kubur. Bukankah dalam sebuah hadis yang masyhur, pada satu perjalanan Nabi SAW berhenti dan minta kepada sahabat kata salam Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu untuk memetik daun kurma, 2 helai daun kurma, dan diletakkan di atas 2 kubur. Lalu sahabat itu bertanya, ada apa ya Rasulullah? Allah memperdengarkan kepada aku, sesungguhnya 2 orang di dalam kubur ini sedang diazab oleh Allah. Mereka itu berdua diazab bukan kerana melakukan dosa yang besar. Dosanya dianggap ringan dan kecil. Yang pertama ialah masa hidup itu selalu dia
Madu domba disebut yakni namimah, Dan yang keduanya, kalau dia buang air yang besar atau air yang kecil, dia tidak istibrak ataupun tidak menutupinya dari pengetahuan orang ramai. Aku mengharap semoga selama daun ini basah atau belum kering, Allah meringankan azab keduanya, bukan menghilangkan, meringankan. Ini adalah doa barakah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ia tidak pernah berlaku lagi kali yang kedua dan ketiga. Jadi bukan pokok tapi daun. Okey, kena ada di masyarakat kita orang memahami bahawa dalam satu aspek benar seluruh makhluk Allah ini bertasbih kepada Allah, termasuk pokok-pokok tetapi kamu tidak memahami tasbih mereka itu. Lalu memahami dari itu, mereka pun menanam pokok di atas kubur dengan keyakinan bahawa daun-daun pokok ini akan bertasbih dan meringankan azab orang itu. Itu salah faham. Kalaulah itu boleh diterima, kesian saudara kita yang meninggal di Saudi atau negara-negara yang ada yakni gurun Sahara, kesian tak ada yang bertasbih. Kedua, jangan tanam pokok, ini pandangan saya. Kalau boleh dikuburkan orang ini di hutan Arizona ataupun hutan mana di Sabah yang sangat lebat dia punya daun-daunnya. Jadi buang saja di sana. Itu akan banyak bertasbih. Semuanya itu salah faham. Tidak ada dalil. Itu keringanan dari berkah doa Rasul dan hanya berlaku sekali. Tidak menanam pokok tapi 2 helai daun kurma. Dia berapa lama lah dia akan bertahan hijau dan kering dengan cuaca yang panas seperti itu. Dan itu tidak pernah berlaku lagi. Allah memperdengarkan azab dalam kubur kepada Rasul, tapi tidak kepada sahabat yang mengiringi Rasul. Ini kena ada satu keterangan bahawa azab kubur didengar oleh seluruh makhluk melainkan jin dan manusia. Tidak diperdengarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya di sana ada layer-layer tertentu. Kemampuan telinga kita ni terhad. Terlalu kuat pun mungkin akan pecah gendang telinga, bingit. Terlalu lembut suara itu, mungkin kita pun tak dengar. Jadi Allah sudah memberi kekuatan seperti itu. Jika diberi lagi kekuatan oleh Allah seperti mana binatang dapat mendengar apa yang berada dan dalam kubur azab itu, niscaya tidak akan ada orang yang hidup. Dia akan mati ketakutan. Sebenarnya dalam kitab Riyadhus Shalihin, ketika jenazah itu diusung, dia berkata, cuman kita tidak mendengar. Kamu nak membawa aku ke mana? Sekiranya, kata Rasul, Allah memperdengarkan kata-kata dia, pasti kamu akan campak dia. Okay? Dan akhirnya dia pergi sendiri, pergi ke kuburnya. Lalu mungkin terbalik, dia pula yang mengusung kamu. Mungkin saja. Na'udzubillah min dzalik. Tidak diperdengarkan. Wallahu a'lam. Terima kasih.